Imaynallan kashankichis? Noqa kani Cipriano Ruri. Kunanmi rimasunchis noqanchismanta. Qan hayk'apis tapukurankichu? Maymantataq noqanchis kanchis? Kay tiqsi muyumantachu icha huk waqlayu tiqsi muyumantachu? Pitaq kanchis noqanchis? Unay watakuna pitaq karan kaykunapi? Wakinmi ninku noqanchisqa kanchis extraterrestre. Chika noqanchistan ruwarqan huk allin yachaysapa extraterrestre. Paytan nispa niranku Dios saqi watakunapi. Imaraykutaq paykunari noqanchista wikch'uwaranchis? Kaypin karanku nispa ninku wakinkuna. Wakinkunataqmi ninku waq extraterrestre hamuspan yaypapuran. Chayqa mana sunquyuqmi. Tapuykuyki kashan pipunitaq kanchis noqanchis? Chayqa kay hamuq videopin apamusaq pitaq inkari chaymanta. Añay kay kamalla sutis yachayta munanki kaymanta pipunitaq kanchis chayqa suscribikuy phasmi kay videota hinantinman hinaspa willamusaykichis pitaq inkari pitaq Machu Picchu niqta nisqatari ruwarqan Lago Titicaca Puno chaymanta. Kay kamalla noqawanqa.